neli muhet kethan ahut te neli men kechethan tene det, neli Nokbare Longri Habe Bangtok pen Aklengsi lo akong lo, neli men Longsing Tokbi, Nokbare Longri Habe kong. Pen nelitum Longri Habe bangthrok do, bangthrok kepu alangli ke Rong Habe kethe, alangli men ke ansi dak Nokbare alongri along long ha Socheng pen Konglok pen non thak bak dak an bang ke Mukong Habe ta amen chethanlo, pen akur te chethanlo, pen la Habe kong lo, sitame laso adun abang ke neli Ronghang Habe kethe pu neli men ke Baliram Tisso, Ronghang Habe kethe pu neli men helo, pen neli kedo adim abang ke ha adui ahoi along Chongthengkok si do. Mata ke ahem kedam abang ke Rongpharher. Lasi itum ta Habe bangthrok, Mukong Habe si ketong pen nangpulo, neli ta an ke heli pensi dak neli tonglo. Lapen ke neli men abang ke Segari Pator, kedo abang ke Derani ha, lahelo. Di dak Helangpi Pator arong, Rongpharhem dak. Rongpharhem tujon along, kapai eme chetong raprap lo, adu thanta. Neli kedo adim ke Phongjangre. Lapen neli kur ke Inghi lo, neli men ke Joyram lo, pen neli Habe laso aman at laso adeng abang ke Dera Habe riso. Hello. Neli rong Rikang Nihom. Pini dak Helangpi Pator arong, Rongpharhem chojun, laso amei alongsi nangchetongdunlo, kardom. Neli pini ladak Helangpi Pator arong along chojun amei along nangkedun. Lasi neli men ke Monsing Bey, neli rong ke Prilu Bey arong. Lasi ladak pini chojun along Habe Hamren kedo-an tame, sar kedo-an tame, nelitum ingsamjin pensi laso chojun amei ke pajun ponpo pusi neli kadokave aphanta pachini ponlo. Neli men Sinot Rongphar, neli kedo Thesut Rongphar arong gaonbura amatlo, amatsi dak Pator arong neli ke hem chojun, amatsi neliphan ta apor me pen nanghang pensi neli nangchetongdunlo, lasi neli ta non ladak Habe Hamren alongsi neli ta chongnidunlo, lasi kadokave pen non chetong rapsat kerapsat pensi pini amei along ke mephun me-et pensi inghun arve. Ba jat pensi ta tomon tipli phelang dak pupon pepo pusi kadokave arnam pharo ahirjume chohangsi, sining recho arnam pharo aphan chohangsi neli lamthe la-ansi ington pangkalo. Kardom. Neli Bidya Sing Terang, neli Rikang Nihom, neli rong ke amat neli sorkari gaonbura, amat neli area si pini dak Rongpharhem ok-asu nonai dun. Kardom. Kardom, neli men ke Ramsing Phangcho, Rongkangtui rong asar lo. Hako penta Dera Nokbare alongri ke Habe keplangcheng ta Dikreng Rongkangtui arong helo. Lasi ta Dikreng Rongkangtui ke Karbi aphurkimo arong penak. Lasi neli halaso Rongkangtui amen kaparengthui aphansi arong dak kesenglo. Lasi arong asar abang ke neli lo. Lasi pini amei along neli ithe tini kipu kangtung abang ke lahelo, kedamtang an ke ilitum la chojun pen karkli adam asar amei along ta arong aje tipi pon thekthedet titi lahai abang ta ilitum along abang ke asapso akachelangno dak do seta pini theklonglo. Penang an ahavar adim, penang an Karbi Anglong adang la chojun adam asar pen karkli amei along ta penang an lon achipi pon ilitum chetheklonglo. Lasi pini setame neli alanglitum la neli hem asangho Rongphar asor lahai arong aje kebi pon abang ke chorodunlo. Lasi ilitum Karbi akhei an ke methang ajutang kapime alon piji aphan neli kadokave rong asar pen chenglok kadokave aphan ta neli choningrilo. Lason alon kepi pon abolon kepido abangsi kenangji pusi neli choningri ponlo. Lasi nanglitum angno ta neli nanglitum aphan lahai nangcherap chetodun Karbi akhei Karbi ajutang kapechanji aphan kapachethangji aphan nanglitum laso asai kedeng pon abang ke suri suri nangtum aphanta choro pajirtik, kardom pajirtiklo, kardom. Kardom, neli men ke Rupesh Bey. Neli Longri asar amen ason ta jinai, neli le Longri asar kali. Neli pu Remsing Bey si Longri asar. Alangli kam dokok ajoine si neli alangli pharman si alomo vet ta dak chetongdun. Amat chetongdun pen dak amu dak kan pengno dak ning arong. Malasi neli ke Longri asar duty duty klem ning an abang neli chini chini ave. Apharman nangdun mas neli alomo. Mane neli pu vangve ko si dak nangdun. Dak ne don atum, ne rap atum along asi. Neke Chandra Tisso, Longri Mutia, Nokbari alongri lo. Lasi dak nedon atum neram atum si bang dak si ne cholo, ne cholo bang chokle chopi lo si nephan ta nangchoparju si nangdun. Lasi amat kong habe atum, habe bangthrok dak do. Lasi dak chokle chopi along abangke lasi aphan si itum Karbi atum ajuta atum ke aphan si chokle chopi si pathe thunang. Aphan si kong habe atum anta pathe thunang, la-an si itum alon kipi thunang. La-an helo Chandra Kishore Rimutia Nokbari. Oh, neli abangke dak neli Philippi, neli Philippi atum ahem abang si neli cholong neli cho chardom si. Neli dak Nokbari longri asar lo, Chengbong si neli kedo. Neli ta dak nangchojun nangjun habe bangthrok pen ansose ilitum ajutang ajubat kechan ba keme kechar ke, keponji aphan nanglitum ahir adak pen nelitum chetong pen kecho kejun tame samdinji, amat amut akam ta mesen, neli ta la-an si nanglitum aphan. Kardom. Kardom. Pini ladak Nokbari alongri Pator arong Phelangpi, pini labangso Chojun Karkli along neli sitame longri asar lo. Lapen ladak nelitum pini habe bangthrok pachetong lapen Servan kep kecho pu ke nelitum arnivang ta hangkong sitame Servan kep ke pini ason helo, Servan kep kecho kejun arni lo. Lasi nelitum labangso Karbi Anglong akangpi atum an sitame kaita pachini je Servan kep kopi ahormu ma pachini. Lasi nelitum la longri kreni sar habe amei pen sitame kacheparai dolo si Servan kep abangke pini ason athu abang kachelong si Servan kep ke klem longchotji ba dam longchotji, pine biya baro chojun chuku along si klem longchotji si biya baro pen chenglok penghu pengjon along abangke Servan kep ke ave. Lasi pini arni an si Servan kep ke chui, lasi neli ke Nokbari alongri asar lo lapen Nokbari alongri committee along vice president lo. Kardom. Nangtum a-channel pen, laso Karbi Anglong adang kapachetakji aphan kadokave nangtum abor ke apot nangtum abang choro lo. Neli men ke Lindok Ronghang. Neli ke rong asar kali, sitame lapu jutang jubat ahin atum si klembom. Lasi Jengkha Zonal Committee along a-president, lasi non pini ladak Servan kep pen chenglok, dak habe bangthrok kachetong amei along kecho kejun lapen ilitum Karbi arokom aniti nihas koson ma pu alam pen si neli ta ladak nangchetongdunlo, lasi pini alangtum kacheron kachebak ilitum Karbi ajutang kirim pon ateng neli ta langdunsi penang ilitum akhei along labangso jutang jubat aron pu sitame kerong ta. Lasi la chaba ke tiki tina apurun ta koson koson angdeng ma pu abangke neli ta pini un-an bor-ilo pen Karbi Anglong adang pen ta kapelang pen neli ta pini. Pini Arkoi niphai 12 arni along pu West Karbi Anglong Phelangpi havar along Rongpharhem achojun amei along habe bangthrok nangkachetongdun amei along abangke pini Servan kep ke kecho arni lo. Amatsi nelitum ta rong asar anuttin ta chetongdun si rong berong thaklo, neli abangke Phelangpi Bey arong arong asar veklo. Amatsi neli abang ta alanglitum habe bangthrok alongsi neli ta nangchetongdun-iklo. Kardom. Neli men ke Hemari Ingti, rong asar. Pini Phelangpi Pator arong, Rongpharhem chojun chuku amei alongsi habe bangthrok lapen longri asar kongchiar do-an pensi Hamren Hamchong chepahem lapen le bahan cholo. Koro pini neli rong chojun ama amut akan ado ya tame lo. Abe pini longri habe bangthrok, neli rong si pini habe achupha, neli rong si habe bangthrok kehang. Lasi pini habe bangthrok dak nelitum chetonglo, pen rong asar kadokave nelitum ta chetonglo, pen amu akan anta me senlo, kardom. Damlo. Te pini dak Kheroni Phelangpi Pator arong Rongpharhem chojun ma 2017 recho kachardom arni. Nelitum dak Nokbari alongri habe bangthrok chetongpetlo. Pen neli ke Dera Habe konglo, Dera Habe thelo. Pen dak amei pini Sekarkli along chojun amei, neli along Sekarkli amei along ingsamjin pen itum habe bangthrok atum ta laso amei along kecho kejun mate bisar kidar nim rakom ne laheihui okjor okme laheihui kacheron ingsamjin pensi nelitum chopon theknangpo, junpon theknangpo. Lapen nelitum habe bangthrok atum ta, nelitum ta la nim rakom mate kadokave nelitum khei angbong, kheipi khangthim penat, nelitum Karbi niti niyom nelitum aron atang ajutang jubat nelitum chepavir nangne, ansose nelitum pathe nangpo. Dak Timung hem ase arkli amut akam ta me-et chok-etlo. Pen ke amut akam ta me-et chok-etlo. Pen kadokave kachetong, dak kachetong arat an kecho kejunji pura kachetong arat ong ani hu pen ke angjir arlo so phli rek thai kadokave anta nelitum ingsamjin pen pini amei along chothek nangpo, junthek nangpo. Bisar kedar kecho kecheron kebak ta chothek junthek nangpo. Lasi neli Dera Habe Kong ahin pen ke lamthe la-an sose tangtang dua. Kardom. Neli Dera Habe Kong. Si abangke pini ladak neli hem Chojun Rong Aje amei along chetong an habe pinpo pen chenglok, achom asar, longri asar, hima asar, boro temen pen chenglok, mutiar pherangke pen horhak hortibuk ong nihu phili pen chenglok, kadokave pini bangso amei along ali racham nangpidun apharman pen kevang akethe keding pen danglok nelitum arnam arni achor raprap kethe keding atum pen chenglok, bidisar kadokave atum do-an aphanta aphrangsi neli Jongjung Tirikam akurusar ahin pen kadokave aphanta isi kangthim lim Karbi akhei along kethenei labangso jutang jubat akachinghon akardom si pipajir aphranglo. Lasi ahokpet abangke lasonlo, Chojun pirthat karkli sining recho aphan jasemet pet nelitum kechethok kachejir abangke nelitum vophong kethom jutdet pen aphi puthot nelitum pini abangke vophong kechesom thucheng abangsi nelitum karjap avophong abang kardom kardi angdeng abangsi peman ponlo. Pen labangso kepeman pon along abangke nelitum ladak kadokave do-an throksi arnam aphan nelitum ladak birni pen chenglok, vophongpi sevo-ik arni harata pen chenglok sar. Kadokave la do-an throksi arnam aphan kachardom kachardi pon along abangke thangnat ta nelitum vomut vokan abang ning rengno dakpo ason abang nelitum theklongle. Pen kevangjilang arni abangke arnam atum aphan kachardom lapen ke kachorju labangso vomut vokan nangkethan ateng pen pulotangte nelitum la hembang isi pen chenglok don rap kadokave atum anta mesen me-etji pu abangsi isi abang ning kethelo. Lapen pini labangso ase karkli along abangke jasemet pet kadokave Sankur Karbi arat do-an atum abang ta isi abangke Chojun pirthat karkli labangso Rong Aje lo pulotangte ilitum keklem kedam pon nang kopuson ma pu labangso angdeng anghoi pen chenglok. Keklem pon, kedam pon nangji labangso klardak pen isi angthek abangke karkli kapiju atum pen chenglok, arnam arni achor pen chenglok, ladak kecho kejun amei along nangchetongdun an abang pu abang phi atum abang ta ilitum klardak pen kachini angthek abang klang nangji pensi nelitum do-an amen pen chenglok. Ladak horhak hortibuk amen, sar amen pen chenglok. Penang nelitum ladak asapso kepaprek ponchet abang kumi kimi atum aphan kapachini ponji aphansi nelitum keklem kedam pon abang dolo. Lasi lapuson jongsi ilitum klem pon bomlo, amen amun pen chenglok ilitum angdeng anghoi ta jongsi ilitum kuru kemantang atum arnam arni labangso aporom puthi ase chor klibom arleng kesar pen chenglok, kurusar atum do-an ta jongsi arnam amen amun angdeng anghoi pen chenglok, avan aphun kadokave ta jongsi ilitum ingthin chepalangno ne pin pen jongsi ilitum chethan chimum pulotangte ilitum Karbi akhei along suri throk suse ilitum Karbi akhei atum kachorkli kachokiju ponbom halabangso ase amen amun abangke ilitum ingbo bedetji lapen kedotang an ase abangke dothuthip vekji pu abangsi ningthip pen abangsi pini lahai asap angdeng anghoi abang nelitum ahin pen puthot kakirla ponthu pu abangke kali seta klardak pen kapachini pon isi sai angdeng pusonsi nelitum chepaman ponlo. Lapen abangke labangso karkli kaphijo along pini abang jasemet pen nelitum hak pho abangsi nelitum jasemet pen la vophong kesomcheng arni ahut abang nelitum chepha pon-iklo. Si laso angbong ke pinso ani hu